Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Bolívar taman p'iqinchiripa Marcelo Claure jupaw arst'awayi. Bolívar tamax wakichasiñatakix Brasil markan ukhamaraki Argentina markan amistosonak anataspa, sasaw arsuwayi. Real Santa Cruz tamax pä anatirinakaruw uñt'ayi. Efmam Jason González ukat Fabricio Moreno jupanakapxiwa. González jupax 23 maraniwa. Moreno jupax 25 maranirakiwa. Sebastián Reyes jupax Atlético Palmaflor tamampiw jutir temporadax anatani. Jupax mayt'atjamaw aka tamar sari. 25 maraniwa. 2024 maran Bolívar tamar kutt'anxaspa. Maximiliano Fleitas jupax Libertad Gran Mamoré taman jutir temporadax anatani. 31 maraniwa. Pasir maranakax Oriente Petrolero taman anatanxa. Ukat Henry Torres Rey jupax aka tamansak anatani. Oriente Petrolero tamax Antonio Domínguez juparuw uñt'ayi. Jupax ajay amuyxat yatxatatawa. Ukhamäsinx Erwin Sánchez jupan yanapiripäxiwa. Wilstermann taman p'iqinchiripa Gary Soria jupaw arsuwayi. Puntunak aparäwix janiw utjkanit, janiw uk siskiristi. Puntunak aparäwix utjanix utjaniya. Kunapachati auditoriax tukuyatäxan ukhaw jutir marax mä jach'a tantachäwir jawsthapiyatäni. Aka auditoriax chinux phaxs tukuyjaw utjxani, sasaw arst'awayi. Felipe Enrique jupax 2024 maratx Real Madrid taman anatxani. Kunatix 18 maranak phuqhasinwa Europar anatir saraspa. Uk ch'añkamax Palmeiras taman anataskani. Fernando Santos jupax janiw Portugal taman anatir irpiripäxiti. Jupax 8 maranakaw aka taman irnaqt'awayi. 2016 maranx Eurocopa yant'aw atipänxa. Ukat 2019 maranx Liga de las Naciones yant'aw atiparakinxa. Osuna jupaw Copa del Mundo Qatar 2022 yant'aw kacharpayani. Ukax Lusail anatañ uyun jutir willka uruw janir Argentina tamamp, Francia tamamp anataw qalltkasaw apasini. Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwin tukuy anataw Simon Marciniak jupaw sarantayani. Niyas aka mundialan Francia taman ukhamaraki Argentina taman mä anatawip sarantayxiwa. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.